Welcome back to the YouTube channel, my man. Cameras, good morning, Mazuka Banji, Consemina Modi. Yeah, Palinkani did two sitting guy, Wade, sitting guy, see and Kanime, Mano, to win a wooden Kaniman to bank a post, Maso and Twine, Maganzo, Master to one the same Maganzo, our train, I mean, I gabo. In Kani Banon, the Okuzan de Jomo, the minute to with some headlines, my news or more. Yeah, my platforms also Siana de two, Pamene, Jomo, Aguanega, Ago Kupa, mambama, mambama. Yeah, so anyway, and when I would die, Zmaya mene nditu, I mean, no good mambama, Kumano actually Zmayo, in this case, another would you wagula chintu, Jacoba Jimenaba and a maskin. So I don't know, is it okay? Kumenya mambama Zmayo, Kabena. So, and I'm not with ya, Zmayo, so nice on the gang is such. For one, I can't Zmayo do when is Zmai. The moment I'm going to pass mambama, I mean, I would idea Zmai. I mean, zopereka sense having a watch. Anyway, and I would command out with Jomo Simon and I would menya Zmayo Maga potting grass on the Udindo position in minute. They anyway, Paddy Abatalindi, Alice Top Andrews, I mean, 2 9, so we come against that. Master news from the but Mungamin. Anyway, Jomo 9 so. Couldn't understand the history again. I the street kid. I mean, so the language. I mean, sometimes the language. I'm a fan of language. Language jao dia Antoinomo imasiana. Como Jomo minimum kupita. I mean, you know, kokala meya or something like that. So Jomo gwisa benshido maskills language. Minamam kwantai mini oyo. Language, I'm a career, Kaji Kachi, I'm a career, and 10 minutes. Mustrim. I think Jomo Sana is here. We said, is you Pobanga deal Magamaga di Anto Aminua. Comment do you think? Is it appropriate? Nzoyenera gutelo kabena. I in you Maganzano ndi wo tani pa nkane ya Jomo. Hello, Anzanga. Bwerani ndigambirani ngati ulugona tikachita chomalizira umwamba komwewo. So nkhani yavuta lero ndi yameya. Lero kwazungulira ka video kameneko kakundisa ameya akuyankhula ndi anthu. Mukapita pa page pathupa muona ndithu poyamba linango tumiza kakang'ono ku kashoti koma kakungopanga highlight zomenyazo koma ndakutumizirani ina yomwe at least mumva zonse amakambirana zokuti zinapangitsa kuti afike pomenyana. So let's get into it. To summarize the whole thing, yeah. Ameya anapita ku dera la kwawo komwe akuti umbava wavuta kumene koko. Nde I think anachito choyitanidwa pakuoneka pali kagulu ngati kabva kabuka tingane kama vigilante, however you can call it, kamene maybe kala peza anthu wakumana aitana ameya kuti aone utachita bwanji. Nde ameya pamene popo anali busy oyitanitsa lamba kutani koma mkati mwa ndime anapereka ndithu makofi kwa mzimayi wina ndi mnyamata wina pomwepo because mnyamata yokhanga ndi amene amakonda kuba zinthu koma pali kagulu ka azimayi kamene kamagula kwa iyeyo kwa mnyamata uja. Nde iwo maybe ndi ntero yawo anaona kuti anthu awawa ndi amene akutani akuyika anthu ena pa chiopsezo. Iwo ndi anaonetsa pamenepo ndithu akuwamenya anthu. Anyway, sitikudziwa kuti makamera atathimisidwa zinthu zozakhala bwanji chifukwa chokuti iwo analonjeza ndithu kuti lero amayi ako akakulira. Now, I want to make something very clear, very, very clear. Ine sindiri pano kubakira kuba, ine sindiri pano kupanga entertain khalidwe loopsezana because anthu eno pokuba amachita sokumopseza mwini wake. Sindiri pano to say kunena kuti kuba ndi kwabwino. Ayi, that's not why I'm here, okay? Ine ndiri pano kunena kuti anthuwa kulakwana lakwadi. Koma tikumbutsani kuti Jomo akuchokera kuti. Jomo was on the street. Jomo pakalepo was known for violence. You might heard? Ndipo anthu ambiri potengera kuti muboma ilili Jomo anapasidwa udindo wa umeya.
anthu ambiri analonera kuti mungampatse bwanji munthu amene sadachite skulu munthu yomwe kuti iye anabwera nkupereka speech yake kuno kuti ine ndimfana walo kushapu komanso moyo muno munthu umatani kuti umasintha moyo kumapita pamwamba. Jomo is holding a torch for a lot of people who are on the street amene moyo wawo suli up to date. He's holding a torch for all of them kuti moyo wako can turn around and you can live a better life. And utokhala chisanzo kwa anthu ena. Mumvetsetsa? Jomo is committed kuti kudera la kwawoko anthu akhale umoyo munthu okhalirana bwino, which is not a bad thing. The problem is a high office, a public office, ngati mayor. You can't come out and just be on the camera kupanga zinthu just like a thug in that manner. No, anthu ena simukumvetsetsa. Zinthu izizi zomwe zinaberedwa ziwiya panali mabigiri ndi chanchani ziwiya sikuti so panali zokuba zake zokuti ujeni zomwe ine ndaona as evidence ziwiya ndi zina zotero. Zinthu zonse zinali za Jomo. Jomo ndi munthu wa udindo. That's why he was caught there. Munthu wa udindo is not supposed to sit there ndi kwamba kwamenya anthu aja kuti antani kuti mwakuti that's ndiyo mwamati to mob justice. Ndi wanena moyekhaso Jomo kunena kuti muma apolisi akabwera mmathawa chanchani ndeti thana it's like even yepo khala meya akuonetsa kuti sali ndi chikhulupiriro mwa apolisi. Iye ngati ali committed apolisi waimanawo pambalipo pa chithunzi chinacho ngati ali committed ku office yake. Sometimes itu kumalawiko apolisi tosuti ntchito samatha. Apolisi zimangotengera kuti wankulu wina wake akutsatiza nkhani ina akandi is on their back kuti tateni tayesesani kuti zinthu zioneke mutu wake. Iye if he is committed to this cause atakugwira nawo hand to hand to make sure kuti zinthu zizaoneka. Anthu ambiri mukungokhazikika ponena kuti mbava sizoziyikira kumbuyo wachita bwino kwamenya, but what picture does it send out there? It proves to people anthu ose aja amanena kuti you can't put thugs pa umeya. Simungatenge mbululi kuzika pa umeya, simungatenge anthu ama form. You are proving to them kuti munthu amene ali wa form cannot think of a better way kuti apange athane ndi vuto. Jomo can even ask for resources from government. Ngati kuli vuto lazaoneni kuti tithandizeni tufuna tiuze ma resources tipange zakuti. Koma anthu anena kuti nzeru zimenezo sali nazo because nkasana sana lowe. Iye ku street komwe akuchokera ko he knows his violence. Mwayiwala kuti situ ukamba chabeza anthu awiri angokumana nkubamenyana kuti unandibera. Tukamba zokuti iye ngati meya he's supposed to rise above it. Ngati inu mukulimbikira kuti Jomo akuyenekera kumayenda chonje, it means even yourself simukumukonda Jomo. You don't love it. If you loved this man and you like how he's elevating his life, look at the man the way he's looking. If you love this man, then you need to rebuke this thing. Because, truth be told, atakuchosedwa pampando. Regardless of how you feel, atakuchosedwa. Why? It doesn't send a good message. In fact, it makes our daddy look stupid. Kunena kuti he just took a thug and put him kuda kalimea wasit. And ya daddy kumuchosa sikuda atamuchotsera kunena kuti pawo kamebi alina ndi vuto in that manner. Koma dada ayangana adadi tunga nkalasi ayangana kuti interpretation ya izizi anthu they lose faith not only in Jomo but in the government kuti so is this how? Ndi ntchito ya polisi munthu wekha sumagwira wakuba wekha kunkhazika kumweruza wekha nkunena kuti ndikupasa punishment yake yakuti. There is no balance. Inu mwamugwira wakuba sirani munthu wina aimve nkhanija aimve mbali zonse because iniyonso munthu okha kuti chilipo mukuyikira polo chilipo simunamvetsetse. Musireni munthu wina amve zomwe zinachitika. Akamaliza musireni munthuso wina amene amadziwa za ujeni za udindo akakhale pansi ku prosecution maprosecutor akamayankhula kuti zinachitika izizi awaso chanchani aziyangane zonse azilinganize ndikutali kodi ndikupereka chigamulo. As frustrating as it is, you can't go about it in this way. And Jomo amazichemerera kuti ndi nyamata walokushapo. Mnyamata walokushapo, you stand there and watch people kuti akujambula and you post it yourself on Facebook.
mwaupanga umbuli wanu mwaupanga display. Ine sindili pano kuti ndipange back and forth with anybody. Ndungokuwuzani kuti this looks bad. It shouldn't be that way. Inu ngati kushapu olomukanafuna kuti muchiteke nakake ka time yengi cha, you can't be on display like this. You see? So munthu akupanga argue muli monse koma you have proven point. Mapano anthu akati asankhe munthu wa form 4 manena kuti chisanzo ayuza Jomo kuti luko akuononga zinthu. Munthu wovala suit, munthu wovala nyota ya umeya, you walk around with authority but discipline at the same time. Anthu akupanga zinthu zampakatampata kuwauza kuti ine ndionetsetsa kuti nchitidwe utha chanchani koma kuonetsetsa kuti you restrain yourself. Oloka nakhala kuti wayankhula anyamata ena aja mwangozi akachiteko chaiwe nkuna kuti zimenezo ayi tikufuna tigwe ntchito mwandondomeko awawamvetsetse kuti koma so aliyense achitonena kuti sukulu ija ndiyodani kodi ndiyofunika koma anthu amene mukuyang'ana zapa surface ndiye mulibize inuyo mulimbisi munayendemo akuba avuta simwe inu akuba kapena ena because amene anagwidwa evidence yazo mwa akuba ni mabigiri. They are petty thieves. In a moment they are petty thieves. They are not really armed robbers. But I'm not saying it's okay. I'm just saying good. They how can I say, the violence that was used or chikushina bame bobo ndizi tumwe zinatengedwa ndikatunda amaonesedwa ndikuwa kokomeza kwake kokuti ndanthu opsha kwambiri sizugwirizana awanda anthu okuti kuwapangira timu ya polisi yokuti awafinye awagwire awatenga akathane nawo kuwapangitsa kuti ngati pali kuchigamula akalowo polisi atakwanitsa sipanaonekepo chigawenga pamene pacha choopsa. I'm just saying zinthu zina timakagamula ngati kuti anthu akuchita zinthuwo ali ndi mphamvu kuposa management kuti ingapange bwanji. No, anthuwo ndokuti atha kuthesedwa mchitidwe wawo koma sipa kupangidwa strategy, sipa kuyikidwa ma resources ofunikira kuti ntchito igwirike. Ndeti sajite sokokomeza kwambiri because I was waiting to see guns, I was waiting to see zinthu zina zake zooneka zokuti anthu awa ndi mizwanya anayikapo expert. Ndikungoona zoti munthu anathawisa poto anathawisa chani zachibwana zokhazoka. So why would a mayor be involved in that? That's degrading the post of a mayor. Thank you so much.